KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le. Tuni July kha ni 20 in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat genna nei to ni la, tua khit tak ciangin ah ko khen in ah Zangam lama om Zo Army makai ahi Hang Khang Khual i thu le late a genna zong video tawh ngaihsuk khopna nei ni. A masa in ah thuthang ahi le pen NUG Tamara tulaitakin ah a sem kumpi Duela Silla in ah Chin State sungah thautawi kido kikapna khat le khat kilemlohna hangin ah na thautawi na kikapnate uh khawl unla, a manlang takin ah kilem nading lampi zong un ci-in ah ngetna nei hi. Amah i pulak khiatna ahi le pen Chin Pyine sungah thautawi khat le khat hih bangin ah muhna kibat loh, deihdan kibat lohna hangin ah kido kikapnate a manlangin ah kilem theih nading lampi zong un ci-in ah July kha ni 9 ni in ah laisuahna a nei ahi hi. A paisa tul 2025 July kha ni 4 ni a kipanin ah Chin Pyine sungah thautawi CNA, CNF le CNO, CNDF kikal a kipan CDF Hualngo hih bangin ah huai takin ah, khasiat huai takin ah omnate ka za hi ci hi. Tua bek tham lo in ah hih bangin ah kido kikapnate pen tulaitakin ah ei i masuan ahi i do ding SAC te pen taiyinta mualtung mite khempeuh in ah kithutuak takin ah dokhiat hun hi, hawlkhiat hun hi in ah, hih bangin ah SAC a dokhia dingte hih bangin ah i kido kikapna pen hoih lo hi ci-in ah NUG kumpipa in ah a pulak ahi hi. Ei lungsim kikhat in ah a dokhawm ding kimlai pen hih bangin ah i omna hangin ah lem lo ahih manin kigawmkhawm unla, ei i do taktak ding SAC te lungsim kithutuak takin ah do hun hi zaw hi a ci hi ahi hi. Tua ahih manin ah tulaitakin ah lungsim kibat lohna hangin ah kido kikapnate pen thaumuk tawh lampi zong lo zaw in ah kilem theih nading lampi a manlang takin ah zong zaw in ah kilem thei hi lehang pen ei i lungtup ahi SAC te pen hawlkhiat ding pen maban kizomsuak thei ding a, kitung zo thei pan ding ahi hi. Tua ahih manin ah hih Chin Pyine sunga thautawi tuamtuamte no i kido kikapnate hangin ah a manlang takin ah khawl unla, sabuai tungah kiho theih nading lampi zong hi leucin hoih zaw ding hi ci-in ah genna nei hi. Tua ciangin ah hih Chin Pyine sungah thautawi khat le khat sungah a manlangin ah lampi zong bek tham lo in ah kigawmkhawm unla, Chin Pyine sungah nasep ding a cian lai ukcipnate pen kithutuak takin ah do ding pen tua in ah man nei zaw ding hi ci-in ah Chin Pyine sungah buaina tuamtuamte hangin ah NUG Tamara Duela Silla in hih bangin ah pulak khiatna nei hi. Hih Chin Pyine sung i et tak ciangin ah CNF, CNA te hang ci leng kikhial lo ding hi. Tulaitakin ah revolution hun sungin ah thautawite pen leitang deih in ah om masa lo hi. Amau pen SAC do dingin ah kipankhia ahih manun ah SAC te bei masiah peuhmah pen gamgi vai hi ta leh leitang vai ah pen a buai pen tu ciangciang Kawlgam ah tawm hi. Minam thautawite ahih leh pen amau leitang vai a buai leh bel amau tua ngima thau a tawi uh hi in ah khialhsak om kei. Ahi zong tua tawlanzi revolution vai a thautawite pen Chin Pyine diakdiak ah a buaina a hangin ah CNA te ci leng kikhial lo ding ahih manin ah hih vai ah pen CNA te a kho zo le a lehvat kik zo ding i om kei leh pen Chin State pen kibuai den ding hi cih pen muhkholhsa ahi hi. Tua ciangin ah a banah CDF Paletwa in ah zong hih Chin State sung buaina hangin ah July kha ni 7 ni in ah laisuah khiatna khat hong neikhia hi. A khatna ah CDF Paletwa pen SAC te in ah amau i ukcipna panin ah suahtak nading le Kawlgam in ah democracy mantakin ah ngah theih nadingin ah 2021 April kha 28 ni in ah CDF Paletwa ci-in ah kiphuankhia hi. A nihna ah Chin Pyine sung suahtak nading le ukcipna a nei kipawlnate panin ah suahtak nadingin ah nasem revolution kipawlna thautawi tuamtuamte tawh khut kilen in ah na kisem khawm suak ding a, tua ciangin ah Chin Pyine sungah tulaitakin ah unau sanggam khat sungah sisan naisan kisuahna tawh kisai in ah Chin Pyine sungah suahtak nadingte pen hong sukha mahmah hi. A thumna ah CDF Paletwa in ah SAC ukna buluhte le ukcip nopna a nei nuamte khempeuh pen CDF Paletwa in ah a beisiang dong na kisem suak ding a, Chin Pyine sungah thautawite pen ei i masuan ahi SAC dokhiat ding pen masuan in ah a kineih hun sung laitakin ah minam vai hi ta leh leitang vai ah pen nasem a kipawl a kuamah peuh pen tha kipia lo hi. Tua banah khat le khat hih bangin ah kido kikapna hangin ah a kihel thautawi makaite peuhmah pen amau tawh na kisem khawm lo ding hi ci-in ah CDF Paletwa in ah pulak khiatna nei hi. CDF Paletwa i deihna bulpi ah pen Kawlgam hong ukcip SAC te i deih loh mah bangin ah Chin Pyine sung ukcipna a deih a kuamah peuh pen tha kipia lo ding a, ukcipna a dokhia nuam a kuamah peuh tawh pen na kisem paisuak ding hi a ci ahi hi. Tua ciangin ah a banah CDF Kanpetlet in ah a nih veina siamsin pawi nasa takin ah zawhna pawi bawl hi ci hi. Kha li bang a sawt CDF Paletwa i a nih veina siamsin pawi pen Zakhai galkap AA te i panpihna le gamsung gampua a om mipite i panpihna hangin ah lungdam mahmah hi ung ci-in ah July kha ni 8 ni in ah CDF Kanpetlet in ah laisuahna nei hi. Tua ciangin ah Cidui Myo le Kanpetlet myone sunga kum 10 le kum 8 tungsiah peuhmah khangnote khempeuh in ah a diakdiak a pasalte in ah no i tawante thei unla kipelh het lo in ah CDF Kanpetlet in ah a thum veina siamsin nadingah no i vaipuak le no i vaipuak thei in ah thalawp takin ah nong pai nading uh kong sam uh hi ci-in ah CDF Kanpetlet in ah laisuahna nei hi. Tua bek tham lo in ah CDF Kanpetlet in ah tu laitakin ah Kawlgam sung revolution hun sungin ah mipite i thapiakna le mipite tawh kibangin ah muanna tawh a khangkhia CDF Kanpetlet hi in ah Chin Pyine sawttan lamah Kanpetlet myone Cidui Myo adingin ah a mapang hih myo gel adingin ah na a sem kipawlna ka hi uh hi ci hi. CDF Kanpetlet in ah pen a beisa hun in ah CB kipawlkhawm teng le kipawlpih tuamtuam teng tawh Kanpetlet myone sunga Cidui Myo pen 2024 April kha 29 nitak lamin ah kila zo in ah Kanpetlet Myo pen 2024 December kha 22 ni in ah kila zo hi ci-in ah pulak khiatna a nei uh ahi hi. Hih CDF Kanpetlet te ahih leh pen Zakhai galkap AA te i thahatna tawh Cidui Myo pen nasa tak mah in ah haksa pipi tak mah in ah a kapna uh panin ah a la zo uh. Kanpetlet Myo ahih leh pen Mindat kilak khit tak ciangin ah kap kul lo in ah SAC te lau ahih manin ah amau i kep panin ah tai mang uh ahi hi. Tua ahih manin ah amau CDF Kanpetlet in ah amau i myo pen nuamtakin ah la zo ziau hi. Tua ciangin ah CNDF le Hualngo lamte i kido kikapna hangin ah CDF Hualngo lam panin ah mi thum le CNA panin ah mi nih in ah a nuntakna bei lua hi ci hi. CNDF te lam panin ah mi 10 kim bang si dingin ah ki-ommawh hi in ah PDA supporter ahi Sian Kip Cin in ah pulak khiatna nei hi. SAC dona ah nuntakna a pia hi zaw leng maw cih bangin ah zong genna nei lai in ah a kuakua sihna pen i minam sungah kidahpih tek mahmah hi ci hi. Hih kikapna hangin ah galtai mipi nga in ah tuikia in ah sih lawh hi ci hi. I nuntaknate manpha lua mahmah hi, thungetna ah phawk kim tek ni ci-in ah ama i Facebook laimai ah suahkhiatna nei hi. Kipawlna tuamtuam panin ah amau i sihna vai tawh kisai in ah CNDF hi ta leh Hualngo te hi ta leh CNA te lam panin ah a sizah pen amau pulak khiatna nei lo uh hi. CNA le CNDF vai a pen PDF Zoland galkap buh ahi Gideon in ah CC le CB buaina pen hih bangin ah nasia to tektekin mainawt suak hi lehang pen a kibawl kik thei nawn lo ding khialhna lianpi khat hong piang thei ding hi ci-in ah ama i Facebook laimai zong genkhiatna nei hi. CNDF te i phualpih ahi Leilet khualu lamah zong tuni tan ciang dong pen Nipi ni a kipan kido kikapna khawl lo in ah thauging pen khauh pai den lai hi ci hi. Hih kikapna hangin ah a kimnai a khuate, Saikumphai panin ah galtai mi 700 bang om uh hi ci hi. Hun paisa in ah zong, Lihciau ah zong CNA le CDF te kipawlkhawm in ah CNDF in ah a kapna hangin ah Zokhawthar lamah galtai 3000 bang om hi ci-in ah Zosuah Zomi in ah pulak khiatna nei hi. CNA te in ah CNDF te i phualpi lihlih a lakna hangin ah CNDF te in ah a la kik ahi hi ci-in ah zong media tuamtuam te in ah pulak khiatna nei hi. Ahi zongin ah tuni tan ciang bel CNDF te in ah lak kikna a neihna pen a pulak khia om nai lo ahih manin ah CNA te pen a kihawlkhia zo nai lo hong suak phot hi. Tua ciangin ah CDF Sizin Sihzang galkap bupa Ku Engel in ah ama i Facebook laimai ah laigelhna khat neikhia hi. Hih vai tawh kisai in ah Sizing galkap bupa in ah ei le ei kikap nading bel naute nuntakna pammaih lua ei ci hi. Tua ciangin ah Mualpi Khaikam galvai ah pen van ngah teng le hong nusia naupangte nuntakna kikhek kik thei leng ci-in ah i ut mahmah laitak ahi hi. SAC te zong a lo thei lo beka a kido hi-in ah ei le ei kikap ding cih mawk pen ngaihsut phathuai mahmah hi. CB le CC hong kikap taktak le revolution hun sung kum 4 sung bang i nasepsate pen sep loh bang a suak thei ahi hi. Mipite zong a mun a mual ah om a makaite cih khempeuh up pahpah huai khin lo hi. I thuak ciangin ah baih lo hi ci hi. Na supportna sa uh sumte pen ei le ei kikapna ahih leh gu a suak hi mai hi. Pilvang ni ci-in ah amah i laigelhna hih bang teng ahi hi. Hih CDF Sizing te pen CNA te tawh kikop sese ahih manin ah buaihuai tuam mahmah maw. A kikop uh hangin ah bel amau bel gilo in ah om khol kei zaw in ah, a lem zaw sop ci ni maw, hih Hualngote khawng hi leh bel buaihuai tuam in ah hih Sihzangte hi leh bel amau PDF Zoland tawh a kipawl lian lo hangin ah na kiho thei in ah tua khat pan lem hi kei leh Zolandte a dingin ah zong a nawngkai mahmah ding dinmun khat ahi hi. Tua ciangin ah PDF Zoland Lemkim in ah amah i genna pen CNDF le Hualngo sihte kido kikapna hangin ah a i etteh theih ding cih khat genkhiatna nei hi. CNDF le Hualngo CDF tungtawnin ah a phawkhuai mahmah thu tampi lakah khat i gen ding hi. Falam Township sungah gam nei tuam om lo in ah Falam Township sungah a om khempeuh tawh kisai ahihna phawkhuai hi. Falam Township sungah a namnam thautawi om kha mah ding hi. Ahi zongin ah Falam gam sungah pawkaih tawh thautawi khempeuh Falam Township sungah a bulpi in ah thautawi khat pen a neih ding uh kisam hi ci hi. Tua mah bangin ah Tedim gam sungah zong a namnam kikhen ding hi leh nam tam mahmah hi. Tulaitak thautawi nam thum i om a, Zoland, Sizing le PDA ahi hi. Thautawi tengin ah Tedim gam sung pen a sat kham ding hi lo i hih manin ah Tedim gam sungah a pi ding ding thautawi khat i neih kul hi. Tua ahih manin ah Tedim gam sungah ko huam hi tan hi, ko huam, ko gamgi hi tan hi ci-in ah tuamkaih, tuamtat, tuam om nopna lungsim a neite khelh cihtakin ah a khial ahi hi. Tua bang i cih ciangin ah PDA teng Zoland ah hong kigawm khin dingin ah Zoland bek om ding cihna hi lo in ah bul khat sungah kilom khat ding a gen nuam i hi hi. I bul kibat lohna in ah siatna hong tun pah lo napi, bul a kician lo ah i om manin ah a kisam lo siatna tung thei hi ci hi. Hih bang a pian loh nangin ah Tedim gam sung panin ah thautawi teng kilom khawm, kipawl khawm in ah Falam gam sung pan thautawi teng kilom khawm, kigawm khawm in ah hih myone tuamtuamte ah a kigawm khawm tek hi leh pen ei mun takah thubuaina pen a tawm mahmah ding ahi hi. Tua thupiang hong pian nadingin ah Chin State sungah hih bangin ah i kitot zau theih nadingin ah nasem makaih a om gige ahih lam i phawk ding kisam hi. A gen nop bel CNA te a ci nuam hi maw. Hong khen tawm nawn lo hi. Galkapte hong pattah a namnam kikhenna gui mi masate sungah a dim letin ah om khin hi, a ci hi. A tung lamin ah khangthakte lungtup hong seppih hangin ah a sungtawngah khangthak teng a namnam in ah a neuneu in ah i kikhen ngeingai ding a deih lian pen uh ahi hi ci hi. Tua bel CNA te i lungtup a gen nuam hi maw. Hih thu pen khangthak thautawi khempeuh in ah ngaihsun kha lo ahih manin tua thusim kibuaipih hi ta hi. Khangthak thautawi teng in ah i ngim i tup kibang napi, i kingakna, i dinna, i ki-apna kibang lo ahih manin ah tua in ah kul lopi kinopmawhna hong piangsak thei dinmun ah ki-om lingleng hi. Tedim gam sung panin ah thautawi khempeuh kilom khat in ah i dinna a kibat le pen mipi in ah bitna pen ngah zo taktak pan ding hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Tu-in ah ZRA te support lam pan zaw deuh in ah hih CNA te tawh tulaitak a kibuai tak ciangin ah nidang pek panin ah CNA te lungsim pen ZRA te in ah a muhsa hi cih bangin ah tuhun tak ciangin ah kipau ngeingai hi. Ahi zongin ah PDF Zoland ten pen a tamzaw in ah hih a makai lam ten pen a thei peuhmah uh hi maw, a thei lo hi lo hi. Ahi zongin ah amau pen hih bangin ah SAC do ding cih amau i lungtup hi masa ahih manin ah amau pen hih ei le ei kidona mate Chin State sung buaina ding tawh pen amau hong hanciam masa lo le lungtup in zong nei lo ahih manin ah zong a pulak lo uh hi. Pawlkhat in ah a theih ding thupi maw. CNA te pen nidang ciang i thei bangin ah hong gamtang lo ding hi cih zong a thei uh hi. CB te zong pen a tawntungin a kilem den lo ding cih zong a thei uh hi maw. CB teng pen kitam ngei lo ding hi a ci ngam ding zong kiom tuan lo. Tua ahih manin ah ei mun ciatciat ah a hat i hat theih nadingin ah tun Mindat hi ta leh Kanpetlet, Matupi cihte na pen galkap ahi theih zah vua maw. A kikaikhawm ngeingai kum 18 tungsiah peuhmah galkap lut loh phamawh ding hi cihna pen nidang ciangin ah i kipawlpih hi thautawi CB sunga teng pen zong muan khit ding hi lo cih thei tek uh ahih manin ah ei mun ei mual takah hat ding thupi ta hi cihna zong mi tampi takte i muhna zong om khin ta ahih manin ah mailamah bang piang ding thei lo ahih manin ah ei diakdiak ei Zogam sungah PDF Zoland le ZRA le a hat mahmah ding thupi hi. Tua gel hat hen la hi peuh le bel Zomite i tenna diakdiak Tedim le Tonzang ah pen namdang thautawite hi ta leh a nawngkaisak nuam thautawite bel cikmah hun in ah hong neh ngam nawn lo ding hi cih kigen ngam ding hi. Tua ciangin ah a banah Kawlpi Munlai veng sungah zusai ah phe kimawl in ah a om ahi pasal mi kua pen SAC in ah man in ah sum tawh kitansak hi ci-in ah kitheikhia hi. July kha ni 6 ni nitak nai 6 kim pawl in ah Munlai veng sungah zusai a a om mi kuate pen SAC te in ah va pai in ah va man uh hi ci hi. Mi khat ciangin ah teng 5 ta tawh kitansak in ah a inn nei, a sai nei zusaite pen teng 10 le teng 5 ngen hi cih mipite tung panin ah kiza hi. Hih thu tawh kisai a thei khuasung mi khat in ah a vekun ah pen suakta khin uh hi. Ahi zongin ah mi khat ciangin ah teng 5 ta ngen in ah a inntekte pen teng 10 le teng 5 a ngen ahi hi. Tu laitakin ah lampi tuamtuamte ah upmawh upmawh loh kisai lo in ah a sitte uh pen tam mahmah hi. Tua bek tham lo in ah a tamzaw ahih leh pen sum tawh kitansak hi ci hi. Na dangdan in ah van puasak ding cih bangin ah a kai hi lo in ah sum a deih man uh ahi hi ci-in ah mipi khat in ah genna nei hi. A paisa kum bei ma a kipan Kawlpi huam sungah pen khangnote pen matna zong tu ciang dong mah khauh pai mahmah lai in ah sum tawh a tan zote pen kitansak in ah a tan zo lote ahih leh pen galkap lut dingin ah puak uh hi ci-in ah khuasung mite in ah genna nei hi. Kawlpi huam sung pen nidang dan in ah khangnote pen gamta ngam nawn lo ahih manin SAC te a ut bangin ah om ngam ta ahih manin lauhuai mahmah hi khangnote. Zomite tampi tak i tenna miuh khat, khuapi khat ahih manin ah vaksuk vaktona ah kidop mahmah ding thupi hi. Tua ciangin ah banah ZRA le in ah US panin ah a ciah Tuimang khuami khat pen lamkal panin ah va gawp hi cih thu kiza hi. Hih tawh kisai in ah US gam panin ah a nu le pa ngai in ah a ciah Tuimang khuami khat pen ZRA le in ah va gawp hi ci hi. Mawtaw hawlpa uh a kam panin ah si luang ziahziah ci lai hi. Tua banah US panin ah a ciahpa pen Huilap Zomi USA panin ah panmun nei khat hi ci-in ah kigen beh lai hi. A dan a gamtat dan uh pen kua khua kua khua in ah kideih lo hi ci-in ah khuadangten zong gen beh lai uh hi. US panin ah a ciahpa pen a khuapihte tawh maitaih takin ah kimu ding ci-in ah lungdam mahmah hi mah leh hih bangin ah vuakgawpna a thuakna hangin ah maitaih lo dipkuasa lausa pipi in ah inn tung hi ci-in ah khuasung mite in ah genna nei hi ci hi. CNF te gal sung khawngah hing mat uh hi leh pen vuase lo, bangmah ci lo in ah khah kik cih bangin ah om hi mah leh ei Zomi le Zomi ciangin ah hih bangin ah kivuagawp cih pen hoih het lo hi ci-in ah social media suahsakna khat kinei hi. Hih vai tawh kisai in ah pen thuman mah hi tuak hi. Hih a va pen kigen tak ciangin ah a hai thei khat hi ci hi. A hai thei hi leh zong a kimnai ah a lawmte in ah kham lo hiam? Dotnop huai phial ci ni maw? Huilap Zomi cih pen ZRA le a support lam pan ahih manin ah hih bang gamtatnate pen bangci danin ah piang cih pen kigen lian lo hi. A ZRA le te lam panin ah zong bang hangin a vua cih khat bel om sam in ci-in ah, bang thu le la hong kisuaksak to diam? Suaksakna om le zong a hun zui in ah zong kizasak toto lai ni la. Tuni thuthang i gen ding tua zah tawh a mansak hi ni in ah, tu-in ah banah Kukhen in ah Zo Army a kici maw, Hangkhang khual i thu le la gennate ngaisuk khawm ni leh. Tahang Suan Khual pen mi zuau ngeingei lo ahi a, a pa le number khat bangzah ta Zo a na vei, Zo a na it uh hei ci leh, a pu a pa khang peh a amau ve Zo pen a na sihpih ngam i ci de, a na hinpih ngam i ci de bel hi a, Zo pen tang it a a na it, tang vei a a na vei hiam? Tua Zo kivei sah dang, midang dangte dan a, pawlkhat Zo ka vei hi a cici banga te a Zo min po. tuangsak ngam lote hi lo, amau pen Zo a na vei ngit, Zo a na sihpih ngam. A pa mama zong kum 2014, okay, kim pawl a tuana Sydney Lian Za Kamte pawl tawh amau pen mihing sagih pen UZO tawh na pangkhawm, Myanmar UZO tawh na pangkhawm ngiat a, na pang ngiat a, Zo a na kemcingte hi hi ci tua mi gen nuam hi. Tang Hang Sian Khual pen mi gina lo ahi de soi lo a, Tang Hang Sian Khual pen mipil, mi citah, mi thupi, mi mankan, Zo sit, Zo it, Zo vei tahtahte uh hi hi ci a hoih tan ang gengen nuam lai nge. Bangzah ta Tang Hang Sian Khual i tangthu ka gen nuam he, za ka thei khop ciang kang gen ding, kang gen ding ka cihna pen bang hang e ciah. Tang Hang Sian Khual pu pen nidang lai 1980, 70, 80 le cih kumte pe a, 80 le hi, 80 le cih kumte a, a inn pen hi Tamu myo ne, Tamu khua sunga Zo zumpi cia, Zo zumpi dia a inn a na piakhia masa pen a pu ahi hi ci hong tua mi i tel dingah Tang Hang Sian Khual pen awle tuana, Zo mumungte pawl in mi gina lo bania kuikua ci zia hanga mi gina tahtah hi. Zo it amau haw dana Zo kai di cia Zo minte pawl a zumpi a Zo min zang ngam lote pawl hi cia Hang Sian Khual pen Zo it Zo vei le Zo a it tahtah a dinpih ngam tahtah Hang Suan Khual ahi hi ci tua mi gen nuam ing. Kina min siansa sengseng mana ama pen mi gina lo ahi lo lam le mi hoih, mi hoih le Zo it Zo vei ahina, minam a vei ngiat le minam a it ngiat le a pu a pa khang, ama khang hi lo, a pu a pa khang ahi hi. Tulaita CDF Tonzang a makaipite pawl bang pana amau Zo it le Zo vei hai thei sing ei aw. Tua ta ha, tana Hang Suan Khualte pawl a pu a pa khang kizom, ama khang a khang thum kizom sisa Zo a na vei, Zo a na itte hi lam pen tami a kici a te, a kician ta a keima theihna ciang le keima telna ciang ang gen ka hi hi. Tam pen keima telna le keima theihna ciang hi a, mi gen sawn, mi hop sawn ciang sa keima a na tel lua ka hi a, a pa tawh zong kei a na kiset tuai mahmah nidangin, CDM hun lai a pa tawh a na kiset tuai Tamu a ding a zong, okay, Tamu CDM a ding zong tapana keima min tawh ka hak ngiat pen Tamu CDM a ding a teng 70 vilvel keima kut a a hak a pa ka hi hi. Ciang le nidang kang gen ngei bangin Zo mumung CDM a tai a Tonsim a, India sum 120000 val pen keima min kut a i ma keima hak ngiat Zo mumung zong CDM a lut lai hi hi ci hong tua mi ang gen nuam ing ei. Bang hang ei ci le kei pen mi pawlkhat in a Zo mumung muda gensia bang ka hi sia. Tu laitak kalsuan ka nidang a kipan kalsuan zia le pei zia kang gengen sa hi a. Tua zia hangin a lehlam a lehlam a nei na lau pen lamdang ka sa hi. Mi pawlkhat in CDF Tonzang ka ci a Zo gensia, CDF Tonzang pen Zo hi si ken bang hang. Tonzang hi bo, Zo hi si kang ci den. Bang hang ka ci hei ci le nidang zong ka gen ngei hi. CDF Tonzang ni sa CDF Zo ci zo ve un ciang keima kut a ka gen sa. Tu ciang a Zo army ang paw cia haza kei. Sorry, sorry about that a cite tahtah hi hi. Tua zia hangin CDF Zo galkap hi lo hi ei aw, sorry mahmah ei, CDF Tonzang hi bo ve ei aw. Zo galkap lo, CDF Tonzang. Sorry, Zo galkap om lo, CDF Tonzang a Zo galkap ci om lo. CDF Tonzang na thei diu la. Tu laita CDF, PDF kici a galkap kici lo, okay? Lianpi nu na tel ei ma. CDF Tonzang ci a CDF Tonzang pen galkap om thei lo, okay? Tu laita Kawlgam sungah thautawi khempeuh galkap hi lo. CDF le CDF kici ziau lel, okay? CDF Tonzang, CDF Tonzang galkap kici thei lo, okay? Zo army te pen galkap. Tua mi tel ding. A cia ka cia Zo khual tata le Zo vei tata i ci pen koite te tu laitak Hang Suan Khual a gen siatsiat pau, a min siatsiat sa pau, Hang Suan Khual beh Zo vei Zo khual Zo a pu pana Zo khual. Bang hanga Zo khual ci ka hei ci le Tamu myo ne ah, Tamu khuasungpi a, Tamu khuasunga Zo zumpi dia a inn a lu kingkeng pen Hang Suan Khual pu ahi a. Zote i kum 2014 kuma Zote i Kawlgama Zote i piatana hanga zong, gal hanga pahtawina a kipiang a pa ahi hi ci ong tua mi tel ding hi aw. Tami thu ka gen ciang mi pawlkhat in, okay, ei le san lo ding, koima ne le san sin. Zang le sa le hang le kham le a tua hi lo. Number khat ken ni la ka ci. Hei sung ai sua tu le gentehna ni. Gentehna hi bo ve a. Phaitu ten amau le amau a din zo le i lungdampih ding. Lungtate amau le amau din le i lungdampih ding ahi bo hi. Kei thuneina, kei khutneina, koima na ci sun. Tami lungtang pen, Men Aung Hlaing lungtang i cici pen i tel dingah, CDF i makaipipa i lungtang pen, Men Aung Hlaing lungtang kici tei. Keima khutne, keima phal, keima khutne a om dia cina le, Men Aung Hlaing lungtang hi hi ci tua min tel ding. Kei bang dia sanda ka pia, Men Aung Hlaing lungtang, keima thu lo sia, keima tua mi deih lo, keima Men Aung Hlaing sanda ka piana pen, ma kei, kei, kei a ci tua mi lungtang ka deih lo mana sanda pia pa ka hi hi. Galkapte ka tawlana bang hang, galkap khutne, galkapte ana deih lo. Tu le amaute ana, galkapte ana sa zu zaw. Okay? Mi gen sia lo. Kei ka tawlan ni se bang. Ana zute muda kai mana tawlan ni se. Na thei diu. Ana မလိုချင်လို့ ငါ့ကို အာဏာဖိ၊ အဲ့ဒါ မလိုချင်လို့ ငါတို့က တော်လှန်ရေး လုပ်နေတာနော်။ Tu le amaute ana zu lo kisa ha kei thu kei, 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 kei tawh. Tu laitak Tonzang thu bang. Okay? Na zara lo, ui a, na zara lo. Ai a, tami, sorry, gen, Tonzang thu gen num sia, sorry, mama, sorry, gen, peiling gen ni tampi ang gen, gen da lel wang hi. Hang Suan Khual thu gen ni ba, Hang Suan Khual pen mi thupi, mi cita, mi mankan. Okay? Ahi hi ci pen na tel da. Hang Suan Khual pu pen Tamu khuasungah 1981 kum te a Zo zumpi dia a inn a lupa hi hi ci ong na tel da. A pa zong 1914 kum a Kawlgam a Zo le tuana Zomi a piatana hanga Zo pen om hi ci tawh a na sihpih nga a na pang pen a pa zong pahtawina a kipipa ahi hi. Ai a min kang gen si ding hi koima. Bang hang e cia koima min kang gen si ai hangin tuana Kawlgam sunga Zuzo ten galhang pahtawina i pian ming sagi sunga a pa zong a pa hi hi ci ong ta mi. Tun tana Zo min sesa ci pen Hang Suan Khual te a pen Zo Army ca Zo ai ve tam pen na tel lo. CDF hi Tonzang kici le Tonzang i ca Zo hi lo ci pen na tel ding thupi ei aw. Zo min sesa pen CDF hi makai Tonzang makaipipa Zo mi a min sesa pen Zo Army ca a gen sia. Tuana ZRA te tawh kipawl, ZRA hi va, ZRA te sawl hi va, ZRA te thau a pia hi ci te pawl pen a gen masa ko ei ca. CDF Tonzang makaipipa ahi hi. Tua pen Zo min sesa a kici taktak pen tua pa ahi hi ci ong na tel ding thupi ang gen hi. Tate a man lu hi. Tami pen thuman hi ei aw. Zo Army kici, Zo Army ci Zo hi ziau le li ci pen tel ding. Hang Suan Khual pen mi gina lo hi lo. Bang mi cin ZRA teng pawl ngei, a pawl ngei ngei ding te lo. Um maw thu tawh gen in ni Zo sia um sa. Hang Suan Khual pen ZRA tawh kipawl hi a ci a gen sia masa pen Zo mumu. Na thei nop le. Amau zong sanggam, sanggam, sanggam ta kihum le kei ka sanggam pa pai tuan lo ding e na tel ding le. Ha? Hang Suan Khual kei a da ka sanggam hi e. Na tel ding. Tua mi ciang gen vang e. Mi hoi tata, Zo a vei tata, Zo a it tata, Hang Suan Khual ama ngen tang lo, a pu, a zom a pa, tun ama hi lai e na thei ding. Tu laitak CDF le Tonzang makaipite pawl in bangcia Zo hong vei son la? Ha? Amaute Zo vei hi lo. Amaute aana zu ahi lam tu le kitel mahmah hi maw? Ai ang tami thu gen nuam hi sing ei aw. Ka gen nuam pen, Hang Suan Khual pen mi gina lo hong ci, ZRA le tawh kipuak hong ci cia tami thu a phi siang ka hi a. Mi hoi. A pu pan peh a Zo a na khualte hi hi. A pu pan a Zo a na itte hi hi. Tua mi ciang gen mah ngei. Bang hang tami kang cia cia leh, online tungah Hang Suan Khual a gen masa penpen, a gen sia masa penpen kua in a hi na ci. ZRA le te kipawl, ZRA le te thau pia tua banga, CDF Tonzangte i do nading a ci. A gen sia kua i Zo Mumu. Kidawm. Ciamte. Mi zuau khup tunga khut lom, khup tunga zuau bu lom a lom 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 pen Zo Mumu. A Zo Mumu gen sia nuam hi lo. Zuau gen lo ding makaipi khat ang kinei leh. Zuaute gen lo ding a cian Hang Suan Khual pen mi citah mahmah, khangno mipil mahmah na tel dih uh. Mipil tahtah Hang Suan Khualte pawl, mipil tahtah na thei dih uh. Mipil kici pen Hang Suan Khualte pawl. A pu peh pana a pu in kha tamu a Zo zumpi a na pia, Zo teng vannuai i tuana, thukhenna. Zo zumpi a thu kikhen zawh lo ta cianga taya tu ci tung pan na tel dih uh. Na tel dih uh, na tel dih uh. Zuau tawh mi gen lo ding. Hang Suan Khual mi hoi mahmah, mi thupi mahmah na thei dih uh. ZRA le tawh kipawl cia Zo a gen sia pen CDF Tonzang makaipi pa. Tua pa pen Zo a gen sia kici pen Zo Army a kici Zo ahi lam kitel la. CDF Tonzang ci pen koiman Zo zong thei lo, bang zong thei lo, Thado zong thei lo. CDF Tonzang ci lai pen tampi ta om. Bang mi ding kithei lo. Okay? Zuau thu pen online tungah maw gengen lo ding. Ei dana gamdang huhna deihna teng tawh zuau gengen lo ding. Online huhna deih mana. Sorry mahmah, a kisai lo khat ta tu e. Kei Hang Suan Khual thu gen nuam bong e, sorry. Thu pen tung paipai khai, sorry mahmah. Gen nuam e, feel na luai cianga thu, zuau kigen pen na feel hai kha luai cianga. Tua zia tung kha paipai hi. Tami ka ci cia kei koima gen sia koima bang khai lo. Hang Suan Khual pen ZRA le ta ke ta ZRA le thau long 10 le long 8 a piang ci ta cianga. A zuau bebe ama a um aw thu gen. Tua pen Zote a min sesa, Zote a zua ci pen. Tua na Zo Mumu pen Zote zua tahtah kici ve. Bang hang a min nangawn a lo Zo Army ci a min lo Zo Army ci na Zo Army kici na le Thado Army koi lo la na dal oi. Paite Army ci oi koi lo la. Okay? Tua mi tel ding thupi. Hang Suan Khual ci pen mipil tahtah, Zo it tahtah, a pu pana Zo na it, a pa, a pu, ama khang thum kizom a Zo it tahtah, Zo vei tahtah. Na tel dih uh. A pu in a innpi pen Tamu i Zo zumpi a na pe ngam. A pa in kum 2014 in Kawlgam a Zo piatana hangin, tua na galhang pahtawina sagih sungah amah zong pa. Na tel uh ai, ka thugente zosia hoih tan na, ka thugente zuau khat zong a pa kingkeng lo. Thuman a gen. Ka thugen khat mahmah a val zong om lo. Mi gensiat nai lo. Kei thuman gen ngei ngawng petpot. Zuau gente zuau a ci lel. Thuman gente thuman a gen a ci lel. Na thei dia tuni tanpha. Zo Army ten amau bawl len ne tawh Tamu a galkapte do. Ei a dangte na eima bawl len ne hei a kizang tai. Ei pen khutdawh ngen den boi za. Khutdawh ngen kawikawi. Zo Army te khutdawh ngen kawi lo. Bangzia Min Aung Hlaing kido cih na tel uh ai. Min Aung Hlaing keima thu a ci zia Min Aung Hlaing kido ama thu neina kideih lo. Tu le ei a pen wa Zo teng zosia keima khut nei a om ding, keima thu tu ta gamta ding ci tawh kitu thu nei sa nuam. Nidang lai-in, oi, Tonzang upi, Tonzang upi zosia na ngai vo. Tonzang tami pen gen siang ciang suah ci bai. Tonzang upi zo, Zo ngeinate a na kepcing. Tu laita Tonzang upi pan Zo ngeina phia din. Ei, sa hawm, sa kihawm le. Tua na pu sa, pa sa, tu sa ci a hawm le, a hawmte a mat a vuah. Pu sa, pa sa, tu sa kihawm thei ta lo. Tua dong cia Zo ngeina phiat koi, na kan vo. Na kan neu cin. Zo ngeina nong a phiat. Zo it vai cin, Zo it lo, Zo ngeina teng. Ama thu thu ta bang ba phiat mang siang. Koi va na cia na kan. Hang Suan Khual Zo Army ahi hanga. Ei, ZRA te tawh kipawl, ZRA te thau pia ci koi a, Zo min siasa koi hi va na si uai. Hang Suan Khual le ZRA tawh kipawl kha koi lo. Thu pen i tel nop le. Ei, eima ngentang bu sep nop mana, eima mi gensia lo ding. Lungdampi ding la e, no Zo Army te, tadana no Zangam a nang kipute, lungdam uel, kon la no Khampat Tamu, Khampat tui khala teng en zong ve zo lo se, no na kive vo, no na kihuai vo ci ta zo sanga. Gensiat tawh. Nang bang kisa, nang khut ne a koi om koi son ding la. Kigensiat ngai lo, lungdampi lel ding. Lungdam ngai no nang kipat zo uh, ci ding la. Kei nidang pehpeh thuman ka gengen la, a pei ding la, a hi ding thu ka mumu kholsa. Tampa kalsuan dah man sia ang i ci di hai ka ci. Ka siang gen in Pu Donald Trump nangawn a kang gen la a man to siang la. Khat zong tuni ciang dong a soi lemna Pu Donald Trump zong. Ei, ang ci ding, ang ci di hai, tu zong hathum ciang le, i nang kizua le lu di hai, bil pia ding om lo di ka ci man lel la. Ka thu kengente tu dong ciang lei a ki om nai lo hi, na tel na na ciamteh te. A sawt leng sawt kha bei ding lei a ki om lo ding. Tu le i tel ding a keima muhna bo ve aw. Zo Army peng phungpha mahmah ding hi. Zo Army peng phungpha mahmah ding. Zo Army ten mi khempeuh tawh kipawl sawm. Na thei ding ah Zoland tawh kipawl sawm, kipawl zo hi lai bo ve. Tua ciang le CB te tawh CB ci pen minam tampi e. Ahi zongin Zo Army pen CC khut nei nuam lai ang lo. Bang hang, ana yu te khut nei a kinuam lo. Ci hong i tel ding. Tua pen na telsiam mahmah dih uh. Zo Army pen CC, Chinland Council khut dang nei a nuam lai ang lo. Chinland Council te pen bang, ana yu, amau le amau ko thuneina hi a ci nuamte khut nei a kinuam lo ci na tel dih uh. Zo Army nuam lo hi. Mi zosia tawh kipawl thei ding sawm ding e. No a tu le, ei, tuana, Zo CB gen si e. Aha. Tua da gensia lo ding. Unau bulu galkapte a do hi na le pawl hi la lungdam pi lel ding e. Ei huat pai lo pi unau bulu galkapte bek kihu e, kimuda e. No tu laitak na gamtatte unau bulu galkapte hi khol loin. Ana zun ni a dei. Ei, hei sungah sum ngah theihna lampi om ei. Bangci leng sum ngah tua bet no ana lampi. Ana zu koi lai zang. Tu laitak ana zu di lo la. Ana zu men ong lai kido la. Ana zu ya kidei lo ve. Tun le kei thu nei kei khut nei ah. Kei tu kei nei kei nei ah. Tua mi kei kei ci lungtang pek kidei lo. Lai Siangtho in a dei lo ma kei hong dei tuan lo. A poi penpen i pu Mu Mung pin tuan a ha Hang Suan Khualpi ZRA le ta tawh kipawl hi. ZRA le thaupi a yang maw ci ciang a tua minsia mang e. Tua pen koi minsia sa? I pu Mu Mung minsia sa. Zote a vele Zo Army ci pen Zote a vele. Zo Army ci ngam a Zo ci pen kitel sa la. E tami koite de ci kul lo la. CDF i Tonzang te dan a a min uh Zo min pua ngam lo a omte hi lo la. Zo min zumpite koi lo la. CDF i Tonzang te dan CDF i kici mal bana Zo kici dei lo mal lo la. CDF i kici mal. Tun Zo Army te koi ma khut nei a om lo la. Tun le CDF i Tonzang te Chinland Council khut dang nei a om a na thei uh ei. Zo Army te koi ma khut dang nei a om koi lo panpi ta mahmah na tel dih uh. Thupi mahmah tua na kigawm suh ding. Hi lai ei. Zo Army tawh na kigawm uh len tua na CDF i Tonzang te Zo Army tawh na kigawm uh len tua na Chinland Council dang nei ko a om dih lo. Zo Army pen na thei dih uh. Khangno mahmah. Tulai naupangte pen khutsiam lai, gang lai hua, gang lai hua tei lai. Nuain taden khempeuh a kigen na mu uh ei. Zo Army ten Tamu myo sungah galkap bu khat le a nautang nih amau bawl letnet tawh thaupi tawh zial tum hi kici i za uh ei. Thupi mahmah hi. Zo Army te pen mi thupi tahtah, a thupi tahtah hi. Khatvei ni a kipan panin tu lei gualten thau a tho tawh bang a tho tawh a na thupi mahmah e. ZRA le tawh kina pawl lo la, kipawl lo. Na Zo Mumu e kipawl ci mal lo. Hi kha va a ci khu, hi kha va tawh thugen, Zo Mumu thugen te na ngai kia. Tampa poma pen ZRA le te tawh kipawl hi kha va. Koima ZRA le te tawh kipawl a kihona a mu zong om lo. Amau pen tua a thau lana ZRA le te lampi cia ei kap kha va, buai nang piang kha va ci tawh a gualpan ZRA le te a hopih la. A thau leina pen na thei nop, India gam a bo khu na tel nop uh leh. ZRA le te tawh, ZRA le thau zua koi nia nua lo la. ZRA le te mi thau a pia din dei koi la uh lo la. Zia zua maw. ZRA le te hausa na uh ce. Zo Army te dan lungsim picing kua ding e. Mi tawh kipawl sawm ding e. Tu ciangciang a Zangduang pana Khampat, Tuikhal la pana Zo Army support lo a, Zo Army against lailaite pen na en vo. Tu laita a unau a sanggamte a inn le lo na hoihtan na en cih zingzeng lel vo. Tua mi ciang gel lai vang ei. Ko tu le PDF Zoland te zong, Tedim myo na teng in, Tedim PDF Zoland support lo va. Tua na inn gua ha lo, gam gua ha te pawl pe a kian cih dingdang na cih lap na tel vo. Kei lungsim hoih no ka kua, lungsim pha no ka kua. Lai zong ka gen ka ten nawn lo na sawt mahmah e. Ahi zong a, ken lai ten lo. Kaman pen bawlpi mah ei bawlpi aw tana CDF Tonzang supporter tengin. Kei tu la khu nang kipanpan ka ding ka ta khu. Online thu kei nang kipan kia ding. Kei khawlsa. Zuna sung mawngmawng kei bangmah thu gen lo. Hakha bilbel kei khawl. Ahi hanga ka khawl ha kaman teng pen a bawlpi mai bawl kheng pia uh cianga e. Aw ka thugen ding nuam uh cia CDF Tonzang supporter teng pen ka thugen ding mah ka thugen pen a ngai ngai nuam veve dan hi bo ve ciang gen ka ta khu. Kei pen koima zuau hong gen dih lo hi aw. No i support, no CDF Tonzang supporter te da. Thu peng be laplap dih koi lo ahi bang ang gen be ding. Nua kang cite na in sian tu lek a banban no ang tung ding e. Zuzo khawmpi pe CDF Tonzang khawmpi dana CDF Tonzang supporter te i khawmpi dana bawl leu ca nei lo ci tu le a munmun no bang a ci tai. I zuzo bang sun ei na na in khin khal lo cin. Tam dan nang kal suan suan lai le. I member ang tawm semsem ding. Tu ciangciang bel kei bel Zote kipawl nai mani zuzo a pen member full member om lai nge. Tu ciangciang. Tun le tana zuzo CDF Tonzang supporter teng bang ci koi la. Tana CDF Tonzang na support nop si le zuzo hi su te. Zuzo to kisai su te. Ci kamal zang cia ei. Honpi khang kithuah dih la tua mi kamal nong zat lai uh le. Honpi khang kitawp ding la. Lai zang. Zomi Innkuan USA ten ZRA na support se Zomi Innkuan USA si te a cina kammal khat om lo hi ei aw. Na tel uh e. No bang kisa li le maw la. Ei tana i zuzo leltan si cianga kigalna beh lel tawh kipawl lelta bo a bang heng ta la. Insurance mi hi kinei ciat lai hong bo za tua da mi ciangciang lo dih la. Mi na zol riu la. No CDF Tonzang na support se zuzo tawh no kisai sio ci te kamalte. Tun tana tana na Israel lianpi ha in tana zo no ciangciang leuleu. Zuzo pawi cia kimu vai ye ci ciangciang leuleu. Bang dan la. Ha? No banga kinei la. Ding diang lei. Ding diang phuan lei. I ni a ciat om la, i ni a ciat i mun ciat om la. Ken ni da kibang a Tonzang ten CDF Tonzang support uh len, Tedim a ten PDF Zoland support uh len, Zangduang a ten Zo Army support in ken khang ci samang la. ZZO pen Zote kipawlna, CDF Tonzangte kipawlna hi lo ke, tua na kulat. Ha? Tua na kulat kici pa mi fei fei pa. Mi ca fai, fuck. Thei ei. ZZO pen pen CDF Tonzangte dan a ngaihsun kha. Tua dah bawl neu ciang a zu zo pen kikiam mang ding a na ngaihsun na en khinkhian. Ka thugen pen tangtung mang siang ding in. Tu le no teng hang a zang le sah nangawn ang kikhel lai ding e. Zang le kham nangawn ang kikhel lai ding a no teng hang e. Ken nidang ang gen zo. Tana zo, tana CDF Tonzang supporter teng aw ziang a zo teng gal nei kang ci. Tua zon bang na tel vuai. Ha? Na tel vuai. Ka gen zo in na zang le buangmual kihal ei. Ong ong si lei kihal lo di la. Na zang bang mawhna nei la. Buangmual bang mawhna nei la. Ken tua zah kang gen e. Na tel voi. Awlai mi koko si un. Eima kammal zia i kihal ei khu. I zo khu i kihal te i kimawhal lo. En mite mawhna nei le nei ta si le. ZRA te. I ta le a mi a sa i ta le ZRA no nai voi voi sim te. ZRA thau toi cing e ngol lang ta un kang cing e. A mi a sa ko. Mi ko zo nuam sa pha di e. Tua na Thang Kham Pat kici pau na kiciamteh ua yo. Zo al mite na kiciamteh ua, a nu a pa he a teng he. Na kiciamteh ua. Kei tuni dong ciang awlai tua ka thugen mawng ken zuau zong gen lo, mi zuau ei ci le zuau gen koi lo la. No teng ha zo ga, zo teng gal ke hau i ka ci a hi om me a na om lo la. Koi ma ei ko la ei pen tan a le tan a tan mi te ko a kita la. 911 sim te, 911 sim te. Zuau len, zuau len te. Ha. Zuau len te no koi mang ko kha lo. Mi ko beh beh tawh. Hi ei tua na. Thusaupi ngaihsun lua kisa senga. Ok. Tua na Zo Army ci pen na thei nop leh a thupi mahmah la, Zo Army a ci nu sa Zo hi e za le za kite. Koi koi in Zo Army ci a bang mi mah e tate Zote Zo Army e ci a thei dai, Zo galkap e ci thei hian la. No i CDF i Tonzang luangluang sanga kithei zaw pai la. CDF i tawh na thei nop leh ZRA le Zo Army a kisaina hi tang khat zong om lo. Ha? Hi tang khat zong om lo. Oi lai zang zenzen in. Ci vai ei. Tua za ka gen nop pen tua thu Zo Army tawh, Zo Army makaipipa thu na ngai ta, tua mi teng gel lian ing e. Siang gel le, mi koko di lo. Hi na bang i support, support khingkhian le le mi na koko siu len. Gal na bawlbawl siu, no teng hangin, Zo ten gal kimawh hau di ta kang ci cia. Na tel voi. Note awng awng si lo cin, note awng awng si lo cin, Nazang le Buangmual i kihalpih lo ding na tel nop uh leh. Ci vai na dam ta uh leh.